Bonjour à tous. Le deuxième jour de notre lamaran à l'école. Alhamdulillah, c'est Guinée Solidarité, c'est un centre de formation, c'est une ONG française, hein. Alhamdulillah Rabbil Alamina, ça fait plaisir. Merci à nos millions de partenaires. Merci à tout le monde. J'aimerais juste rajouter une petite chose, hein. Je vous apprends d'abord que cette école a été créée il y a de cela depuis, c'est depuis 2006, hein. Donc, c'est une ONG française, le fondateur se trouve en France. Donc, ko école jukkumaaɓe, ko en quelque sorte, haray façon jukkuɓe ɓen fof no ka nder école ga, haray mo ɓen addude e jukkuɗo mum on ka école ga fii ɓeydere ganndal. Hanki non o yii matinée on fof ko cours d'alphabétisation ɓe watta, ɓe ekkito winndugol, janngugol, haray cours pratique on kadi ko telen après-midi on, musiɓɓe. Haray ko teddugal e mooɗon, meɗen weltani on, meɗen jarni on moƴƴa. Haray non kadi, musiɓɓe, mi imminay julɓe Alla ɓen fuu, mo bee yo wattan hakkil, suɓa ko yewta, suɓa ko haala, anndita. Mo bee no waawi heɓugol wa lamaraana, mo bee no waawi heɓugol ɓuri hay lamaraana. Ɓiɗɗo debbo jiidotooɗo suɓay ko waɗa, ɓiɗɗo gorko heɓoowo boobo suɓay ko huuwa, suɓa ko gera. En tout cas, menen meɗen weltani Alla, meɗen weltani Alla ko tawata kon, Alla no okki men feere argol wallitoo julɓe Alla ɓen. Lamaraana. Ay ka, ay ɓee ɗoo kadi, ko ɗimmooɓe maa ɓen nii ka classe ka. Haray ko ɓee ɗoo jeyi école mon on nan. Ɓee ɗoo non alaa ɗoo, ɓee ɗoo ko France ɓe woni nan. Wakkiloɗaa an kadi, janngaa waawaa moƴƴa nan. Allez, mes amours, on va marquer la pause. Le but, c'est pas facile. Mais quand, si tawi woni Alla okkii ma feere heɓugol duwaaji ɗin bimbi, si 100 no yennude ma, haray hiɗa weltanaade Alla Lanɗo Subhaanahu wa Taala on. Wakkile musiɓɓe, wono yimɓe doomooɓe duwa, ɗaɓɓooɓe duwa. Kono si tawi woni tagaaɗo on waɗugol piiji ɗi Alla hiɗa, yallaaki no hulɓini. Waouh, c'est petit à petit, hein. Bravo. Lamaraana, a yiɗa waawude? Waaw. Alhamdulillah Rabbil Alamina. Aujourd'hui, c'est la pratique en couture homme. Dieu merci, hein. Ça fait plaisir. Allez. Voilà. Bye bye. Maintenant, on se retire, hein? Non, on se retire. C'est vraiment gentil. Bonne journée à tout le monde. Oui, elle a son petit déjeuner dans son sac. O itti ko e men, ko ñaamata kono ka sac kadi. Bon courage. Voilà. Merci. Allez, mes amours. En tout cas, merci à nos millions de partenaires, une organisation assistance humanitaire d'urgence qui est basée à Mamou, mais qui travaille pour tous les Guinéens. Ça fait plaisir de vous présenter aussi une dame qui fait partie de la direction de cette école, hein. Bonjour, madame. Bonjour, comment allez-vous ? Comment ça va ? Ça va. Et le réveil matinal ? Votre Lamarana est là, hein ? Merci, il n'y a pas de problème, on va s'occuper d'elle. Alhamdulillah, ça va. Et madame Hafsa, elle va bien ? Oui, elle va bien. Elle est toujours à Conakry. Toujours à Conakry. D'accord, ça fait plaisir. Je disais à l'entame de l'émission que cette école a été créée depuis 2006, c'est ça ? Oui, depuis 2006. D'accord, ça fait plaisir. Là, cette année, c'est la 10e promotion. La 18e. La 18e. Oui, oui. Et je rappelle à nos millions de partenaires que la 17e promotion de ce centre porte le nom de Mariam Touré. Ça fait plaisir. Donc, Lamarana n'est pas la seule qui est handicapée. Elle n'est pas. Il y en a plein. D'accord. Oui. Et ce sont des personnes qui auront besoin d'être assistées. Ouais, ko non woniri. Haray no moƴƴi, yo Allah ɓurtu e wallude, Amiin. Nawran piiji ɗi yeeso. Amiin, ya Rabbi. Ko ɗum min ni haray, min mi alaa ɗuɗɗinde haala e hoore piiji ɗin. Seulement que mi hollay kala ɓiɗɗo debbo haanɗo. En fait, anndi debbo fof no fodaa dewgal. Ko soit hara a heɓay ɓiɗɗo. Maa hay so a heɓaali ɓiɗɗo, musiɗɗo ma heɓay ɓiɗɗo. Maa ɗum a heɓay taanira, a heɓay jaatira. No wona woniri yo an kaɗa fodaa heɓugol tagaaɗo ka e hoore leydi o. Donc, sa a anndaa ko ɗum Allah yiɗu ma. Sa yii ɓiɗɗo goɗɗo jukkuɗo, wota yennu, wota konngu, wota iññin, wota kalifi feetuɗo, Tambo, sa alaa ko waɗanaa, muññoɗaa, omba hunduko maa kon. Parce que anndaa ko ɗun Allah yiɗu maa. Kono hannde miɗo ŋalɗi e julɓe Allah ɓen ko tawata kon, woɓɓe no jaali e wikkagol tagaaɗo, mettinana tagaaɗo, yenna tagaaɗo, aybina goɗɗo, wikkoo tagaaɗo. Kamɓe tigi rewɓe ɓe anndaa hoore maɓɓe to, parce que goɗɗo ɗa anndi no fuɗɗorɗaa, ko woni anndaa no gayntorɗaa. No yurmi. No yurmi. En tout cas, minen miɗen weltani Centre Solidarité moƴƴa. Miɗen tori Allah yo partenaire moɗon ɓen ɗuuɗu, hara école moɗon o yaajay, hara ɓe on ɓurta yaarde yeeso. Minen miɗen weltani yo moƴƴa. Ko tawata. Parce que ko wonde waɗde ko fof fayda ko gooto nde wonde. Kono woniri, kono woniri. O woni tun ko serti o wonno haray ono, minen men jannayɓe woni fii no ɓe waɗira goɗɗo onon kon. Mais onon kadi ɗo wallitoto ɓe fii no ɓe wonira goɗɗo. Kono woniri. Yo Allah ɓeydu haray polgal ngal nawra golleeji men ɗi yeeso. Et aussi bravo à la direction et bravo aussi au fondateur qui est en France. Ko tawata ɓe heɓi miijo waɗangol en ɗum ɗon. Wona ɗiɗo fof ndaare ɗum ɗo fof hiɗon addi bus ko julɓe ɓe yaha ka école ɗo ɗe. Ko Allah yoɓata on. Personne ne peut vous payer si c'est pas Allah, franchement. Yo Allah nawru golle ɗe yeeso. Nani, hara huunde on yaal ko metti on e hoore golleeji ɗin, annditee tun mo goɗɗo so no jokki ɗiɗo piiji, hara ñande be ittu accuuji no yanti. Minen non meɗen jonni Allah parce que meɗen anndi ko Allah warata, ko Allah tagata, ko Allah watta piiji ɗin fof. Nani, allez, bon courage. Merci beaucoup, madame. La Marana est là, hein, et surtout tous les élèves aussi. En tout cas, j'invite les partenaires de confiance de faire en sorte aussi de faire des petits cadeaux à tous ces élèves qui sont là, parce que ɗon anndi ko jukkuɓe tun woni ka école gaɗe, e ma ɗum kadi ɓiɓɓe tawata, hara ɓeynguure mum ɗen kadi no tampi, hara ɓe weddi, hara feere alaa, hara huunde alaa, ko ɓe woni e nder o école ɗo. Miɗo weltani non julɓe Allah ɓen fof. En tout cas, bravo à vous. Merci à tout le monde. Allez, bonne journée, madame. Mesdames, messieurs, je vous laisse. Bonne journée de travail.